Bos. Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi dengan saya di channel mancing belut spot sawah teman-teman. Untuk kesempatan kali ini saya akan mancing di spot sawah kawasan Menara teman-teman, masih di kawasan Menara. Nah ini spotnya teman-teman. Spotnya begitu luas, tapi belutnya ya begitulah, kecil-kecil. Sekali ya dapat yang babon. Oke teman-teman, tidak pakai lama, langsung aja kita cari lubangnya teman-teman ya. Tapi sebelumnya jangan lupa di subscribe, like, comment, and share ya. Oke sip. Bagus teman-teman, tapi kecil. Kita coba aja teman-teman, siapa tahu isinya ada. Ini teman-teman, coba teman-teman ya. Belum apa-apa udah ngebul. Santapnya teman, di santapnya ini teman, di santapnya ya. Kita tarik kita pelan teman. Anak belut teman-teman, anak belut tuh kecil. Tidak apa-apa lah, yang penting kitanya stray. Oke teman-teman, kita lanjut. Oke teman-teman, ini ada lubang lagi teman-teman, coba aja teman-teman ya. Polanya nongol tapi nggak mau makan. Bos, santap juga. Santap juga teman-teman, lapar juga belutnya rupanya. Masa kepalanya aja nongol nggak mau makan, aneh namanya tuh. Aduh, belut ya. Kita sikat aja teman-teman ya, tarik aja pelan-pelan. Naik lot, push, main, bos, aduh, push, aduh, mantap. Ini dia nih teman-teman, nih buruan kita. Ini dia nih buruan kita hari ini teman-teman. Wes. Nah, ini teman-teman ya, lumayan teman-teman. ABG sponsor teman-teman. Oke
Oke teman-teman, kita lanjut aja. Baiklah teman-teman, kita cukupkan mancing belu untuk hari ini sampai di sini ya teman-teman, karena waktunya udah sore, udah waktunya juga saya balik. Baiklah teman-teman, walaupun dapatnya ya lumayan juga lah, ada juga yang kecil, kita syukurin aja teman-teman ya. Memang segitu rezeki kita. Baiklah, jangan lupa di subscribe, like, comment, and di share ya teman-teman. Dan terima kasih telah menonton video saya. Assalamualaikum, sampai ketemu lagi di video berikutnya.